Te esfuerzas por ser fuerte, por ocultar las grietas de tu interior tras una sonrisa que, aunque forzada, revela la profundidad del silencio. Nadie ve lo que realmente sucede en el eco de tus noches, cuando el mundo se apaga y queda solo el peso de una soledad que consume lentamente cada fragmento de tu ser. Eres la roca en la tormenta, el sostén de un universo ajeno, pero ¿quién se detiene a observar la fragilidad que se esconde tras esa fortaleza? En cada latido, en cada respiro, se esconde el dolor de haber aprendido a callar lo que el alma clama, el dolor de sostener en silencio aquello que duele sin permiso. En este instante, mientras las palabras se deslizan como agua tibia y honesta, se desvela una realidad ineludible. El sufrimiento no se mide por lo que el exterior percibe, sino por la intensidad de cada herida que eliges esconder. Es en ese contraste, en esa lucha interna por mantener la apariencia, donde se esconde la verdad de que el dolor se convierte en el eco de un sacrificio silencioso, una ofrenda no pedida en la que cada lágrima derramada se vuelve un testimonio de la fuerza que te impulsa a seguir, aun cuando por dentro sientes que te deshaces. La narrativa de tu vida está tejida con hilos invisibles de coraje y melancolía, donde el sufrimiento se disfraza de valentía y el silencio se torna en un grito que nadie escucha. Este video es un abrazo a quienes, día a día, se entregan a sostener el mundo, dejando que el peso de la existencia se convierta en una carga invisible, pero que, a la vez, forja la belleza de un espíritu que, aunque roto, se rehúsa a rendirse. El dolor que llevas no nació ayer, ni siquiera nació del hecho en sí, nació de lo que empezaste a contarte después, de esa historia que se repite en tu mente una y otra vez, como si al revivirla pudieras cambiarla, pero no cambia, solo sangra distinto. Aprendiste a pensar que si duele es porque algo afuera no fue justo, porque alguien no te dio lo que merecías, porque no te cuidaron como necesitabas. Y es cierto, no es tu imaginación. Lo que pasó, dolió. Y dolió mucho. Pero el sufrimiento que hoy arrastras no es el mismo que aquel dolor original. Este es otro, más profundo, más pegajoso, porque no está sostenido por la realidad, sino por la idea que formaste sobre lo que debería haber sido. Te cuentas que si hubieras sido diferente, si hubieras hablado más, llorado menos, amado mejor, entonces no te habrían fallado. Te cuentas que tu valor depende de lo que diste y de lo que no te devolvieron. Y sin darte cuenta, haces del sufrimiento una identidad, una bandera, una jaula sin barrotes. No estás rota por lo que pasó. Estás rota por cómo te lo explicas, por cómo lo llevas dentro, por cómo te obligas a ser fuerte, como si ya no tuvieras derecho a quebrarte, como si llorar fuera un lujo que no te pertenece. La historia que repites te protege del vacío, pero también te impide sanar, porque mientras creas que el sufrimiento viene de lo que el mundo hizo contigo, seguirás esperando que el mundo venga a repararte, y eso nunca ocurre. Una parte de ti aún cree que si hace todo bien, si es útil, si es fuerte, si no, molesta, entonces quizá alguien se quede, alguien escuche, alguien te abrace sin que tengas que pedirlo. Esa parte se llama ego, y no es tu enemiga, es la parte de ti que aprendió a sobrevivir. El ego se formó cuando eras pequeña y el amor era condicional, cuando tenías que ganártelo, cuando entendiste que mostrar dolor podía significar perder cariño. Así que aprendiste a esconderlo, a disfrazarlo de sonrisa, a convertirte en todo lo que los demás necesitaban, aunque eso significara olvidarte de ti. El ego busca controlar, no porque sea cruel, sino porque tiene miedo, miedo de que si no haces suficiente, si no estás presente, si no te mantienes firme, todo se derrumbe. Y lo peor, que te olviden. Por eso te cuesta soltar, por eso te duele descansar, por eso no sabes pedir ayuda sin sentirte una carga. El ego quiere seguridad, quiere garantías, quiere promesas de que si haces todo bien nadie te va a abandonar. Pero la vida no obedece ese contrato. Las personas no obedecen ese contrato. Y cuando eso pasa, el ego se siente traicionado. Se hunde en una tristeza profunda.
y te culpa a ti por no haber hecho más. Así es como el sufrimiento crece, no solo por lo que pasa, sino por lo que el ego esperaba que pasara. Y no es tu culpa, solo es el mecanismo que te enseñaron para no perder el amor. Pero lo que el ego nunca te dijo es que no se puede controlar a quien nunca estuvo dispuesto a quedarse. Y tampoco se puede sostener una vida entera sin romperte por dentro. Hay vínculos que no sanan, pero tampoco sueltan. Y hay heridas que no cierran, porque nos acostumbramos a vivir dentro de ellas. El apego no siempre se siente como cárcel, a veces se siente como hogar, como fe, como lealtad, como amor verdadero. Te aferras a ciertas personas no porque te hagan bien, sino porque en algún momento sentiste que sin ellas no podrías seguir. Y te lo creíste. Creíste que amar era necesitar, que si dolía era porque importaba, que si sufrías era porque no sabías amar mejor. Pero no es verdad. El apego no es amor, es miedo. Miedo a perder, miedo a no encontrar algo igual, miedo a no volver a sentirte vista, elegida, importante. Entonces aguantas, perdonas todo, te quedas aunque ya no te reconozcas, y justificas cada pedazo que pierdes en nombre de lo que un día te hizo bien. El apego es traicionero, porque no se presenta como una cadena, se presenta como compromiso, como esperanza, como una historia que algún día volverá a ser como antes. Pero no vuelve, y tú lo sabes, solo que aún no te atreves a soltar, porque piensas que si sueltas, pierdes una parte de ti, pero lo que no has visto es que al soltar, te devuelves, te recuperas, te liberas. No es fácil, nadie te enseñó a irte sin sentir culpa, a cerrar ciclos sin sentir que estás traicionando lo vivido, pero el amor de verdad no duele así, no exige que te desaparezcas para que el otro se quede. Cuando lo entiendes, ya no luchas por mantener lo que te rompe, y comienzas poco a poco a recordar quién eras antes del apego. Hay un espacio dentro de ti que no llora, pero ve, que no grita, pero comprende, que no intenta cambiar nada, pero lo ilumina todo. Ese espacio no es la mente, no es la voz que te exige, que te culpa, que te recuerda lo que hiciste mal. Esa voz ha estado ahí tanto tiempo que la confundiste contigo. Pero no eres eso. Eres lo que observa, lo que presencia, lo que permanece cuando todo lo demás se derrumba. La conciencia no necesita defenderse porque no se siente atacada. No necesita tener razón porque no se identifica con ninguna historia. Solo mira, con una ternura que no viene de este mundo. Y cuando logras quedarte ahí, aunque sea unos segundos, todo cambia. El dolor no desaparece, pero deja de gritar. La mente no se calla, pero ya no dirige. Y tú, por primera vez, sientes un descanso que no depende de que nada mejore afuera. La conciencia no soluciona, sostiene, no corrige, abraza. Y es desde ahí donde comienza la verdadera transformación. No la que viene de forzarte a pensar diferente, sino la que brota sola cuando dejas de creerte todo lo que piensas. Ver no es juzgar. Ver no es corregir. Ver es despertar. Cuando te das cuenta de que no eres la voz que sufre, sino el silencio que escucha, empiezas a sanar sin esfuerzo, y lo que parecía imposible, lo que dolía como si fuera eterno, comienza a desvanecerse en la claridad de algo más grande que tú, algo que no puedes nombrar, pero que te sostiene desde siempre. Dios no grita, nunca lo hizo, no está en los discursos, ni en las promesas, ni en los «todo va a estar bien», que solo llenan el aire de ruido. Está en el silencio, en ese instante sagrado en el que dejas de correr, dejas de entender y simplemente te rindes. No el silencio incómodo, no el que usas para esconder lo que sientes, sino ese silencio profundo, que llega cuando ya no tienes fuerzas para seguir aparentando. Es ahí donde aparece algo distinto, no un alivio inmediato, ni una solución mágica, sino una presencia, una calma que no sabías que podías sentir. Dios no entra por la mente, no llega como una idea, llega cuando te vacías,
cuando ya no sabes qué hacer, cuando te rindes a no saber, es extraño, porque siempre nos dijeron que Dios estaba arriba, lejos, vigilando. Pero no, está aquí, en ti, en el espacio entre un pensamiento y otro, en la pausa donde ya no queda más que respirar. En el silencio no necesitas pedirle nada, porque en ese momento te das cuenta de que nunca estuviste sola, que todo este tiempo hubo algo más grande contigo, sosteniéndote incluso cuando tú ya no podías, con tu alma. Y aunque la vida no cambie, aunque el dolor siga, hay algo dentro de ti que ya no está en guerra. Ese es el verdadero milagro. Despertar no es convertirse en alguien mejor, no es sanar por completo, no es dejar de sentir dolor. Despertar es ver, es darte cuenta de que llevabas años interpretando un personaje, el fuerte, el que puede con todo, el que no necesita ayuda, el que sonríe mientras se rompe por dentro. Y ese personaje lo hiciste tú, no por vanidad ni por engañar a nadie, sino porque creíste que sin esa máscara nadie te querría. Pero un día, algo dentro ya no aguanta. Te cansas de fingir, te cansas de sostener una imagen que no te deja respirar. Y aunque al principio duele, aunque te sientas más vulnerable que nunca, también empiezas a sentir algo parecido a la libertad. Ya no necesitas probar nada. Ya no estás corriendo detrás de amor que te exija desaparecer. Ya no te convences de que tu dolor no importa. La máscara cae, y con ella también cae todo lo que no eras tú. Ya no buscas que te comprendan. Solo quieres ser tú, sin adornos, sin discursos, sin justificaciones. Y en ese espacio donde no tienes que aparentar, te encuentras contigo. No con la versión rota que siempre trataste de reparar, sino con la presencia tranquila que siempre estuvo debajo. Despertar es eso, ver con claridad la mentira que te enseñaron a habitar, y tener el valor de dejarla ir. La verdad no grita, no discute, no necesita convencer a nadie. La verdad, la de verdad, no se impone. Se revela cuando estás dispuesto a ver, sin filtros, sin excusas, sin los cuentos que te contaste toda la vida para sobrevivir. Durante mucho tiempo pensaste que tu sufrimiento te definía, que eras eso que dolía, eso que faltaba, eso que no se logró. Pero cuando ves desde otro lugar, cuando la conciencia empieza a hacerse presente, te das cuenta de que el sufrimiento no era más que un reflejo distorsionado de una historia mal entendida. No eras tú. Era lo que creíste que debías ser para no perder el amor, y esa ilusión se desmorona con solo mirarla sin miedo. No necesitas defender lo que ves con claridad. No necesitas que los demás lo validen. Cuando lo ves, lo sabes, y eso basta. Y entonces algo curioso sucede. Todo lo que antes te provocaba angustia ya no tiene el mismo poder. La crítica, el rechazo, la ausencia de los otros ya no determinan tu valor. No porque se hayan ido, no porque todo esté bien ahora, sino porque dejaste de poner tu existencia en manos ajenas. La verdad no te hace más fuerte en el sentido convencional, te hace más liviano, más humilde, más silencioso. Es como si, por fin, entendieras que no necesitas cargar con todo, que no viniste a ser perfecta, que no necesitas tener razón, ni mantener un personaje para que te quieran. Ver con claridad desactiva el dolor, no porque lo reprima, sino porque le quita el combustible, la identificación con la historia de quien creías ser. Eso es libertad. El instante en que dejas de luchar con la vida porque ya no necesitas que te dé explicaciones. Solo ves, solo eres. Y eso, por fin, es suficiente. La libertad no es hacer lo que quieras. Tampoco es tener todo resuelto, ni dejar de sentir dolor. La verdadera libertad llega cuando ya no le exiges nada a la vida para estar en paz. Cuando dejas de decir, necesito que me entiendan. Necesito que me amen. Necesito que no me abandonen. Y no porque ya no lo desees, sino porque comprendes que eso no es lo que te sostiene. Comprendes que lo único que de verdad te ancla es tu presencia, tu capacidad de estar contigo aunque nadie más lo haga. No es resignación, es rendición.
Es ese instante sagrado en el que dejas de pelear con lo que fue, con lo que es y con lo que no sabes si será. Cuando dejas de exigirle a la vida que sea diferente, comienzas a verla por lo que es, y en lugar de resentimiento, aparece gratitud, y en lugar de carencia, aparece abundancia silenciosa, porque entiendes que nada te falta. Solo te contaron que lo esencial estaba afuera, que alguien más tenía que darte lo que ya vivía en ti. La libertad no se grita, se respira, se encarna en esos momentos cotidianos donde eliges no reaccionar, donde eliges no forzar, donde eliges soltar lo que no se quiere quedar. A veces te duele que otros no te reconozcan, que no valoren todo lo que diste en silencio, todo lo que sostuviste sola mientras sonreías, pero cuando estás en paz contigo, ya no necesitas que lo vean, porque tú lo sabes, y eso basta. Vivir sin exigirle a la vida no es conformarse, es confiar, confiar en que estás siendo guiada, incluso cuando todo parece oscuro. Confiar en que hay un propósito más grande que no necesita ser entendido para ser real. Y confiar en que, al final, lo que tiene que quedarse, se queda. Y lo que se basa también es parte de tu liberación. A veces lo único que uno necesita es que alguien le diga, te veo. Sé que estás cansada. Sé que lo estás sosteniendo todo con el alma hecha pedazos. Y aún así, sigues. No todos van a entender tu camino. No todos sabrán lo que cuesta seguir sonriendo cuando por dentro solo quieres desaparecer. Pero no estás sola. Nunca lo estuviste. Y eso, aunque no lo parezca, es tu fuerza, más sagrada. Porque has caminado entre ruinas y aún así floreces. Porque has amado sin condiciones, incluso cuando no supieron devolvértelo. Porque has sido casa para otros, mientras tú no sabías dónde refugiarte. Y eso no te hace débil. Eso no te hace tonta. Eso no te hace menos. Eso te hace humana y profundamente luminosa. No necesitas seguir cargando con todo. No viniste a salvar a nadie. No viniste a mantenerlo todo en equilibrio. Viniste a recordar que tú también mereces descanso. Mereces abrazo. Mereces ser vista sin tener que demostrar nada. Así que hoy, déjate caer. No en el abismo, sino en ti, en tu alma, en tu respiración. En ese espacio donde ya no hay exigencias, ni deberes, ni máscaras, solo tú. Tú, real, presente, viva. Y cuando vuelvas a caminar, hazlo ligera. No por haber resuelto todo, sino por haber soltado la necesidad de resolverlo. Porque, a veces, la mayor sanación es aceptar que no puedes con todo. Y aún así, seguir con el corazón abierto. No tienes que ser fuerte todo el tiempo. A veces la mayor fuerza es permitirte sentir lo frágil que eres y no huir de ahí,